Di. Oi, ngapo? Kau ni siro pulo. Oi. Iyo, oi, kau ni bengak pulo. Wong lagi serius ini, kau ni nak bengak pulo kau ni. Oi pulo. Aku ni ngomong agak i. Ay, agak dulu ngagak kau. Aku lagi chatan samo cewek aku, jangan ganggu dulu kau. Bedepak kau kagek. Cak iya iya. Lanang tino cewek kau. Lanang ino. Bengak pulo kau ni. Betino lah cewek aku. Apo gawe samo gendok? Gile. Ah, ini sudahlah, Di. Palingan 2 jam lagi putus kau tu. Ai, kau kuning itu putus. Iri bilang bos. Kate sejarahnyo, Di, bos iri samo anak buah. Serah kau. Nah, ngomong samo anak-anak. Us, ui, kate ampan kau. Busuk ni tangan kau. Tui. Maaf kalau kau. Lupa make odol aku tadi. Babi kau odol. Mandi besabun tangan tu. Bukan diodoli. Ai, ngapo budak duo ikok ni? Ai, bingsal aku. Oi, agek sepegangan budak ni. Ai, dekat itu dulu ah. Bingsal aku. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salah bengak kito ni. Oh iyo eh. Waalaikumsalam. Iyo sudah nah. Aku assalamualaikum eh. Ngapo kamu keluar di sini? Adi yo, lah pacak becewekan sekarang. Innalillahi, lah pacak cewekan kau, Di. Cak apo bae kamu ni, oi? Duh. Kau idak marah mak kau di cewekan. Gilo kau, bukan aku ni budak kecik. Ah, kau ni, awak kemarin baru putus. Gara-gara betino dak kena kapak mak kau awak. Babi kau. Dak akhir dah. Sini dah. Rokok dak? Masuk dah. 4 tahun nak ngodot. Wah, cak acai ni. Oh, pas yang ada empat. Duo aja. Kon. Aku tu. Maaf sih kau, join bae, yo. Maaf, boy. Gilo kau. Dah gila kau. Join bae, aku bae kau. Enggak deh. Lemak kau tu deh. Wah, cek lu kau. Nah, korek. Tukar bae dapat rokok tu, duo ikok. Gilo. Alamak, kemana ape? Aku kamu. Korek tu, Jok. Nak apo? Yo korek tu. Iyo, kau tu. Baco ni yang pelengok ni. Ngapo, ngapo? Ngapo kau? Korek aku ni yang. Dah, iyo, biarlah, biarlah. Biarlah. Ngapo kau? Jok, kau nonton dak di Indosiar kemarin? Oh, nonton. Aku nian. Azab wong paling korek yo. Oh, dak kena ado yo. Kapan ngirit rokok meledak kau, pecah kalau giginyo. Matilah kau. Iyo, baliklah, aku dah. Lemak. Tambah jahat kau. Udahlah. Udahlah, aku aja lah. Payolah rokok tu ye dak. Payo bejoin, eh join yang di sini ni. Dak pacak jugo yo. Apo? Kau rokok buntung jangan meledak paru-paru kau. Wah, ngapo-ngapo kau gila ino ni aku di sini. Udah ada, oh, payo mana? Bukan, Mak. Mak, iki ngenjak aku. Udah, yo. Dah, ya. Oh, sedikit. Dah, ya, ya. Oh, yo, oh, lah. Oh, kawan. Aku kemarin cak inilah, unggal nak ngenjuk rokok. Apo besoknyo keno sengat kena dengki. Tigo dongeng itu ya. Keno sengat kena dengki budak itu. Nonton di mano kau? Katik-katik. Depan TV dak katik. Katik. TV One. Ayo, ambil lah. Wah, cak itu. Ambil sultan terakhir. Baik. Ah, dah. Terakhir, oh. Yang cara aku iku kau ni jadi uang. Tulen aku. Jadilah padak dinjuk kau. Syukur di hidup ni. Pedih mulut kau ni. Alang baunyo. Mulut kau itu ada bau. Gilo. Mambu. Jok, kau malak dak, Jok, hidup cak ini? Malak, Jok. Gawe dak, makan, tidur, makan, tidur. Tiap hari keno cemak aku. Asli, samo be mak aku jugo. Apa lagi nak berangkat, Jok? Nak kemano, kemano? Oh, sini lah. Aku lolo yang nanyo tu, bukan Rizky. Iyo, nak kemano, nak kemano, nak kemano? Nak ke Jakarta, Jok. Ah, dekat je. Jauh nian kalu nak ke Jakarta, Palembang ni ado. Jambi banyak. Dak pacak, Jok. Di Jakarta tu lah banyak gawean. Aku melo om aku begawe. Cak ke iyo kau nak ke Jakarta. Salah, Allah. Jakarta. Oh, bengak, salah galo kamu tu. Jakarta. Oh, maklum lah, Jok. Sekolah nyampe gerbang kami ni. Jakarta. Iya. Salah, Jok. Jakarta. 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 Provinsi tu Jakarta. Eh, dah. Jadi kapan kau nak berangkat, Jok? Paling lamo ni. Sekarang lah. Iyo, biar cepat kau nyawa dari sini. Mending kau Babi ni kau, tunggulah kau. Tunggulah kau, aku sukses agek. Ah, rai kau nak sukses. Banyak duit aku agek di Jakarta. Seharusnyo kamu tu sedih, kau nak berangkat. Kawan dari kecik aku ni dengan kamu. Iyo sudah. Kapan kau berangkat? Kami? Antar. Wah. Acai. Kompak. Berangkat. Iya. Kamu. Gaskan. Ngomong tu sekali liwat bae nak cak itu nian. Biar kompak ya. Iya lah. Oh, kita kan pas kawan. Tigo, Jok. Eh, kurang sikok, eh. Siapa sikok, eh? Hah? Siapa, yo? Siapa? Kan banteng. Nah, mungkin inilah, Jok, hari terakhir kita ketawa-ketawa cak ini. Nah, ngapo? Aku nak berangkat besok. Ya Allah, Tuhanku, terharu aku. Tapi ingat, Jok, men kau dah sukses, Jok. Usah nangis, Jok, kau tu, Jok. Aku ngaku, Jok. Utang, Jok, bayar. Babi kamu. Aku belum lah sukses minta bayar utang, Jok. Utang ngerokok kau banyak dengan aku. Oh, mengingat bae kan, tak lupa ada. Iya. Mengingat kau bae. Kalau kau ganteng, sukses kan? Kan ada. Iya. Itu. Dak, oi, amen aku sukses lagi aku ingat dengan kamu. Nah, cak itu masalah aku bagus kan. Tu. Cuma yo. Pacak, Bang. Eh, iya. Eh, utang-utang kamu bayar kau. Dah aku nak balik ya. Nak tidur ya. Kagek dulu. Nak tidur, aku nak berangkat jam 6, lolok ah. Udah. Oh. Wawan. Jahat. Nian. Dari. Lahir. Astagfirullah. Alazim. Wawan. Jadi. Ah, kamu ngolah kok lancar. Itulah salah kau, Wan. Dak lancar, dak lucu gitu. Benar. Masuk, jangan garang, robohan kau. Jangan keluar lewat garang, lewat tanggo. Men rumah setingkat, mak mano kau? Ado nang merangkak. Ah, sudah, Gun. Ngesah kamu dio, rumah setingkat, tanggo dak betanggo. Apo dio? Ah, udah ni. Oh iyo, Jok. Ha. Cak mano lah kabar Ade, Jok, eh? Lah lamo dio dak kumpul dengan kito, Jok. Dak tahu jugo aku, Wan. Uji kabar, dio begawe, melu umnyo. Dak tahu gawe apo. Kau doa be sukses. Caro tekawan kau nian kan? Intinyo, kau doa bae. Dio banyak rezeki. Amin. Aman. Allahumma inna nas'alamatan fid din, Amin. Wa ziyadatan fi ilmi. Amin. Udah jadilah sami ini be. Amin lagi ya Allah. Amin. Jok, ngapo kito laju baco doa ni, Jok? Nah, itulah salah kau tu, Wan. Dikit banyak kito harus doai, Wan, kawan kito biar sukses. Bener. Biar lancar mayar utang ke aku. Ah, kau ni dikit-dikit utang. Wong tu kalau balik, tanyoi kabar, bukan utang. Mak ini hari dak musim lagi makan kabar, Wan, mano kenyang. Tahu intinyo, kalau dio sukses, pasti lemak tulak kito. Tapi ngomong-ngomong, kemano lah ni? Lah 4 tahun gilo dak balik. Iyo, lamo nian. Begawe apo belayar tu, lamo nian balik. Nah, onyang kamu ni. Uji kabar kemarin dio kena jangkrik. Waduh, itu nak jangkrik. Percayo kau. Lah 4 tahun tu nak jangkrik, lah banyak yo. Wis kau. Lah sukses dio. Uji kabar. Oh. Tapi ngapo dio belum balik je, eh? Hah? Mungkin jangkrik belari. Wow, seperti ini Palembang sekarang. Dio tu. Siapo yang mobil dio? Cak Ade. Cak bukan. Cak Ade. Cak bukan. Ade bukan. Tahu ni siapo? Badi. Salah, Lolo. Epri. Badi. Ai, Ade ni, Jo. Jo lah Ade. Ajo lah nian, Jo, Ade tu, Jo. Ngapa kalian nyingak-nyingak? Wah, lu Ade kan? Apa kabar kau, De? Baik. Oi, yang ditanya tu Ade, bukan kau. Bengak kau. Ya sudah kalau begini. Bagaimana kabar kau, De? Aku baik-baik bae. Siapa kamu ini? Kayak nggak ada aguk. Masuk mano kau tu? Jingok, kami ni kawan kau no. Wadah, lupo. Ingat kau sama kami, De? Dengan kawan be lupo. Apalagi sama utang. Benar, aku nggak kenal sama kalian. Minggir, minggir. Aku mau lewat. Wah, kau ini. Apalagi orang miskin. Kau durhaka kau. Terkutuklah kau. Menjadi batu. Oh, kagek, Jo. Kutuk yang lain bae, jadi batu lah pasar lah. Yang lain bae, ganti, ganti, ganti. Jadi apo kau? Ini be. Demi hutang yang belum kau bayar, kukutuk kau menjadi kucing. Kutuk kau menjadi kucing. Kucing aja. Cing. Ah, ini sudah lah, Di. Palingan 2 jam lagi putus kau tu. Kate sejarahnyo, Di, bos iri samo anak buah. Ai, ngapo budak ikok ni? Ai, bingsal aku. Ngomong aku, ih. Di sini ya, Pak? Apo kabar kau, Di? Cing.